Tamni khichiri chalaimani oro? Tini oro Peten kami o. Vlog wam hwn tano. Oi, mai songna de sarang bai. Mairum urinai, mui kutum urinai. Giri kau sal tung tung mani. Baba. Nade. Hampai da. Sudah khadi. Sudah khadi, sudah. Luk ham nang kha teng teng ta kisa abong rasi ma bai. Aro bahai. Tolok bubuk khlai miya ba. Mano tola. Bahai kha khichiri to thokka. Thokka. Ini dai ka thokka. Thokka tini. Tamni khichiri chalaimani oro? Tini oro Peten kami o nok kisa seba khlai swnamwi rilaimani chwng. Hingke? Bumung khlai chwng saimani, bumung khlai nok malik mung saimani, pong chang kang bai no. Tamni bagwi tanglaimani norok? Tamni bagwi? Hoite chwng tanglaimani. Hingke omo khe? Joto mani Debbarma ni no chwng seba khlai nok swnamwi rikha chwng, tongna bagwi kwrwi wngmani chwng. Wa bai swnamwi rikha chwng. Hingke nwng tam khai tong? Khichiri chai tong. Koijon roknai borok oro? Borok 40, 50 roknai tarkilang khlai. Khichiri bahai wngkha hwnkhe? Khichiri thok kathang. Tam tam tong khichiri o. Tam tam tongo, paspuron tongo, thok tongo, moso tongo, mo tejpata tongo. Hwnkhe nini o chami chwngkhe nwng boron ma mani phaikha abo? Ang swnamani oro banong mani nwng. Hwnkhe tei bazar ni pai nanglak na? Tai chami pai nangliya. Age chwng siri soti bo chwng kaila baro chwng swnamwi khlaio. Basin pung le. Hwnkhe noni Aadhaar card rok le wng paijak to bwsarokni ba noni? Wngya kho. Wngya kho. Aini tongo Aadhaar card. Ayang ni mane bo jaga na bo complete area. Boni le tongo ani le kwrwi kha. Hwnkhe no tamo buinara mane jephuru kam mano aswk kam khlai thano hajira abo twi da. Hajira mankhe to saka, hajira maya khe tongo ta. Nogo hai. Hwnkhlai noni ration card rok tong? Ani ration card hwnkhe agi tongo ration card ani se da. Hwnkhe to bai khe chalai tong na? Hwnkhe bwsarok ma bwswk tong? Hwnkhe nao raja ni thani o twma koihormung ba Tipra Motha ni thani o twma koihormung tong noni koimung? Koimani to bai na ko tongna, tongna chana jaga.